Nɛmɛ jɛn ɛ jɛn thimɛ la thimɛ kun cieŋ Nuäärä. Thimɛ jɛn ɛ mal mua̱a̱ni. Duɔ̱k ni cɛ ca̱ŋkɛ. Yee, kɛl, rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl. Yɛn dee la kɛn yor wi̱i̱ thar ben rɔ guɛcɛ jɛ. Yee. Cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ tëë kuak te ŋuɔ̱t, tëë kuak te ŋuɔ̱t. Ala cɛtdɛ kɛ tuɔ̱ŋ kɛ pi̱w kɛ a jɔk bi na luɔc jɔk ba kɛ wä nööŋ. Cɛtdɛ kɛnɛ pi̱w kɛ kuän kɛ mal gakni kɛ a jɔk kɛ nööŋkɛ. Cuɛ yiër, cuɛ yiër, li̱pɛ, li̱pɛ. Haleluya. Jɛn ciaŋ thuɔ̱k thuɔ̱k, jɛn ciaŋ ti kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ, jɛn ciaŋ mɛ. Jɛn ciaŋ la duɔ̱ɔ̱k Kuɔth la tëk kɛ jɛn ɛmɛ ko̱o̱m mi thok kɛ mui̱ rɛl la Kuɔth bi tu gööl. Jɛn la Kuɔth mi gee na thil la jal lɛtɛ. Kɛ mal gakni kɛ cɛtdɛ kɛ pi̱w kɛɛl kɛ a weni. Cä kɛn ɛ pi̱w nɛn. Okay. Ɛ jɛn pa̱ny, ɛ jɛn pa̱ny, ɛ jɛn pa̱ny. Kuäär mɔ thilɛ wä ca jɔm ba jɔm walɛ wi̱i̱ luaak Kuɔth thilɛ wä te ŋuɔ̱t. Hee, kua luɔ̱ny, kua män wä jɔk. Ala pi̱w wä cɛk mi lɛ nɔŋ yɛn kɛ rɔ jiɛc. Hee. Ala nɛy ti mi tekɛ kɛ ma nyiee ma leni kiɛn kiɛ mɛn mi kiɛn ti dee cɔw ca̱ŋ kiɛn tekɛ mi nöŋ pi̱w. Garɛ, garɛ dee yɛn nɛy ti dee yɛn saadu. Mal kɔn. Mɛn jany rɔ. Ɛ wec lɔcda tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛn ɛ ti kɛ ci nɛy nööŋ kɛ. Kɛ mɛn ɛ ti kɛ naŋ jɔk. Tëë lar ɛ to̱o̱k kɛ mɛn gaat maar. Kä kɛ nyiɛŋnikä kä kɛ nyiɛ maar. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy nööŋ köp nyuur kɛ gua̱a̱mɛ. Ɛn locdiɛn jɔk. Bakɛ jɛ lat ɛn täämɛ. Bakɛ yio̱w ti ki̱n dhieec. Bakɛ kɛ luɔc nyuur ɛ ko̱ cikɛ mɛn dee luɔc nyuur. Ɛ thiak. Bikɛ lo̱c nyuur ɛ thiak kɛnɛ la wä jɛ. Cuarɛ jiɛn. Garɛ, garɛ. I̱ wa mɛn ɛ ti kɛ mɛn ɛ thap thaak. Ti dee lo̱c jɔk baaŋ. Ka̱n bikɛ lo̱c jɔk. Garɛ kɛ yio̱w ti ki̱n dhieec kɛ ciökiɛn kɛ wädiɛn ɛ määth ɛ määth kä banɛ kɛ mɔɔm kɛ pätäni. Garɛ kɛ wä mɛn garɛ kɛ ki̱n dhieec. Ɛ te bä pälkɛ, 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 pälkɛ. Ala siŋ ram mëë lat yɛ pan. Mëë jiök yɛ ja jɔk Elizabeth Nyamuɔc Juaak. Ram mëë kun ɛ organize ɣän wän nɛ ŋi̱eec di̱n diaal kiɛ di̱n diaal yɛ Kuoth kɛ ka̱m dit. Cɛ cop. Jɛn ci kɛn ma da̱a̱n ɛ jɛn ɛnɛ. Ca nyuc ci nɛ luɔcni kɛ jur ɛnɛ duŋni ɣöö bieyni tin ci kɛn mal kɛ kɛ tin ci lɔth. Cɛ yio̱w di ki̱ juɔr piny kɛ thaap buɔ̱nynikiɛn. Ɔ, kua mɛn wä, mɛn ɛ wä. Kä luɔr nam kɛ kɛ pattern mɛn ɛ cikɛ nyuur kɛ kɛn kɛ mɛn bi gɔw. Mɛn ɛ kuɛn ɣɔ̱k ca kuɛn ɛ yio̱w. Ɛn duɔr ɛ nyie malɛni, malɛni ti bi duun thok. Kiɛ mɛn ni kiɛn. Bɛ pa̱ny mɛ jak. Mɛn ni ti bi duun thok. Malɛni kiɛn. Guɛɛr ɛ ram maar, ram maar kɛ mɛ ɛ ti. Kiɛ ram maar kɛ nyini. Bɛ pi̱i̱ ni thok kuɛw kudiɛn. Naŋ ni mi gɔl kɛ pi̱w. Ji̱n nyaamɔ, ji̱n ciɛkɛ mɔ, ji̱n wanɛ mɔ. Mɔ maar kɛ nɛy ti kɛ maar kɛ nyir da̱rɛ kɛ ti nyir da̱ŋ diɔ̱k. Naŋ kɛ gɔl kɛ pi̱w kɔn kudiɛn mi ca maar. Ci ni mi jɛ la ŋa̱n wä pi̱w kɛ kɛ ni nɛy. Pi̱w ni mɛ la jɛ pi̱w ni mi ci kɔ pi̱w sam kɔ ci mɔrɛ. Ram pi̱w ni mɛ. Ku da̱rɛ wä rɔ kiɛn. Kɛ a yɛri kɛ a yɛri ŋuan. Nɛ ŋuan bikɛ ben ŋuan ko. Wä pi̱w, hey, ma dit. Ama ni sinɛ. Nyɛ tɛm ma nyɛ lo̱ŋ. La kɛn mɛn da̱rɛ wä bikɛ nyɛk ni kä. Jacua, ɛ dämaar, ji̱ mi thil a wur in ɛn a ɣöö kam dakɔn ɛ jɛn. Thil ram mi dee mi lo̱ŋ thi̱n ɛ jɛn, ɛ dämaar mi di̱t lo̱ŋ. Ram ɣöö makä jɛ ɛ tɛɛr, cɛ yɛ kam yio̱w ti ki̱th kɛ pi̱i̱ pi̱i̱ ti ti. Pi̱w kɛ ram, kɛ mi kɛl mama. Man Jacua kɛ kɛl. Cɛ kɛ thok, cɛ kɛ thok, kɛ ki̱th kɛl. Hey. Cɛ kɛ man, pay thok degree, kɛ man in mɛn ram mɛ dec. Pay tɛ kɛ management ɛmɛn Joshua kɛnɛ Buay. Yaa. Malɛ. Kuan kup bä jɛ kɛc ɛ tɛm. Lan ba lɛn kɛl bä naŋ kɛ kuth dhi̱i̱th. Nɛy ti kɛ ca ca̱ŋ kä kɛ cɔw ca̱ŋ da̱a̱rä. La bäkɛ nöŋ pi̱w ɛn tɛn. Kä jɛ nɛn gua̱n köp kä mɛn jɛ guic ɛ gɔaa. Gua̱n köp kä mi kulɛ kɛc mi naŋ pi̱w. Ɛŋu cia biɛt inɔ nyit imɛ guiɛ waŋdun iwun ɛ kä cia rɔ jiɛc. Ɛŋu tuɔɔk kä yɛ mɔ yɛn ɛmɛ ti yɛn ɛ ta̱a̱ ca̱ŋ kä jɛ. Hey, gat ram ɛ ben gat thiek a man gɔɔy. Cua leny ɛ duɔth gat dee. Hey, ram thiek thiek. Kɛn ɛ thiek thiek a wa sa ti. Man kɔn. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛ. Ɛn ɛ bä pi̱w ti ci duɔth jɔk ti bä kɛ nööŋ ci ɛn töödä kiɛ nyiɛŋnä kä kɛ nyiɛ maar kɛ yut ti ki̱n diɔ̱k. Lor mi jal a thok kɛ naŋ kɛl ɛ kɛl naŋ ni kɛl rɔ. Ganɛ buɔ̱m buɔ̱m tia cik ben kɛ thiak ni ganɛ. Cik mɛ. Cik mɛ te nɛ kɛ department kɛl. Cik mɛ bec. Jɛn dee mi tɔl a dun ɛ wä kula wäär. Jɛn bum ɛlɔ̱ŋ ram mi bum. Kɔn ŋi̱n ɛ yɛ bum i̱. Malɛ kɛ thiaŋ. Amin, aleluya. Ala ɣöö tin ci duɔth jɔk. Go̱o̱r ɣöö bäkɛ naŋ nhiam kɛ yio̱w ti ki̱n ŋuan. Ee. Ga̱r kua pi̱w mi naŋ. Luɔr mɔ cɛ dee jiɛk di yɛ kuɔl ɛlɛ nɛ kɔ ji̱n ji̱n pay dapɔ. Ee, ga̱r kuoth ga̱r. Ga̱r wa pay jɛ pet ga̱r cek mɛ ga̱r pay dapɔ. Ee, ki̱n ŋuan yuɔr piny jɛ wun pet pi̱i̱ni. Ee. Ga̱r, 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 kuro jiɛc, kuro jiɛc, kuro jiɛc, kuro jiɛc, man nyana. Wa, a ji̱ ram mi ti̱i̱dä. Pay jɛ pet ga̱r, pay jɛ pet a wä nyuur mal. Okay. Kuoth dan jɛ tuk kuk. Haleluya. Haleluya. An mɛ a jɛ department duŋ wa kɔn. Duŋ kɔn wä kui̱ kɔn. Haleluya. Ala kui̱ kui̱ ram mi kula gɔr mi ta. Jɛ na dee kul kɛ tɛmɛ la rani ɛn kuɔn lan bi̱i̱. Tɛmɛ ni tɛ tɛ kɛ ni kɛ rɔ. Malɛ kɛ thiaŋ. Ya, ɛ wä nɔm duɔrɛ tëë mi guɛcä mi ca wi̱c. Kuɔk diɛ wä jɛ guɔyɛ. Dɔ̱ŋ ca muɔ̱ny man pɛlɛ a kiɛ dɔ̱ŋ ca muɔ̱ny kɛ li̱w. Li̱w mi ca cam la istik na ka go̱o̱r. Haleluya. Tëë kɛ istik ni kɛ yut di 200. Thank you. Bä mɛ kueth. Ca kɔk. Ca thok. Ca pul ɛ kɔk. Ca lɛ diaal ca kɛ lat. Ca kɔk mɛ ni istik dɛ. Pek ti mi go̱o̱r ɛ ba mɛ. Ɛ jɛn ɛ wä tɔŋ mi ba mɛ ni puɔ̱ny ɛ kɔk. Kɛ yio̱w dee naŋ ni yio̱w dee yio̱w dee yio̱w yio̱w puɔ̱ny nɛmɛ rɛy ni. Ciɛ nɛmɛ rɛy thiak. Puɔ̱ny kuɔ̱ny nɛmɛ jɛ Joshua ji̱n ban kɔmɛ kɔmɛ an kɛ. Cin ca ben cam yɛn ba naŋ cin yɛn bia jɛ ba nyuur. Ti bi na pal kɛ ki̱i̱t. Ti jɛ pastor. Stand up. Go̱o̱rɛ bi pal wi̱ni pal bi lar. Kuɔn ɛmɛ a wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri wä mɔ. Ɛ kɛ thop kɛ.